Trí, dó, héan, náid, se muid beabharís. Dí roimh se brian ag léamh na Nuachta as Meiriceá rís inniuh an 7 de bhí bhean fór 2015. Nílach scéal amháin sa Nuacht inniuh Meiriceá agus sin an díospóireacht a tharla a réir CNN idir na hiorthóidí poblachtánacha the animnúchan an fortí poblachtánaí in leabharlan Ronald Reagan ceistnis gaithim mé ragart ná bhfuil leabharlan Ronald Reagan Simi Valley, California is chosúil. Agus is dócha gur áit chuí California ó be California an stát a rá sé governóir sná 16. Sílim sna 16. Bhéidir gur cheartam iad a chóir fach bheanna sé gur raibh déanúir an stáitse. Bhéidir bhí éon iarthóir déag a stáitse go bhfuil déaran. Ina measc Chris Christie a bhaid amach ar a TVS agus gan aige ach rudnú ghóla rá. Agus cé gur thuispáin sé féin mar rinne gaibhúil rud beidir atá filmtach sa fortíí poblachtánacha ní raibh sin an thuispáin go raibh substaint aige. Daoine eile níor chula na trácht go dtí airhainné an iarthóir Ben Carson. Iarthóir gurm is ach ní hanané agus Barack Obama agus dearann go bhfuil botún dianta ag a bártaí poblachtánacha ag chur an duine seo chun cinn. Is duine róistíostí róchamadach bunaíonn sé a chóras cánach mar hampla a ggóras deachúna ón bhíobla rud atá cracáilte dar liomsa. Is máinlia máinlia nérógaí ach má sé ní léir inéachar gur mó idiachas ná an chaiteile den hiorthóidí. Bhí scamal mór os cían an na díospóireachta seo. nó beidir nácheart an focail scamal úsáid ach beidir elephant sa chúine nó áireachtach ag scáthú gach rud eile sa hála agus bé sin Donald Trump. Nis tá an dam gur ghlach an túsal Trump forlámhas rás na poblachtánacha ó lár thabhraí amach agus fós sé Trump an Canada an tíorthóir tosach is dócha I gcomparáid leis na hiorthóirí eile. Dar a háit is chosúil an túsal Carson a labhair mé faoi coppla nóiméad ó hin
agus sa tríúháit, agus seán rud atá chorintas ar an dam jeb tá i measc an miondáraigh seo. Níor léirdom go raibh níos mó ná iarthóir nó ró nach raibh go hiomlán sa bheabhar. Jeb Bush agus deachar a hús céir eile mo rinne Rubio beidir. Ach ní raibh na thomaíochtaí eile ach buí chainteoirí. Cibé, ní cheartm zearmad ghéanna ar Carly Fiorina an taon iarthóir báineann ach más fíor den na pundits atá ag rá nach bhfuil fágthaí i mbun áit vótála an pháirtí phoblachtánaí ach fir meánaíosta a bhfuil col ach cóla daoine gorma agus mrá níl sacamán fíorsin ach sin atá chuid bhaid in a pundits ag rá. Éidir Carson a chaithfh amach hena féin agus Carly Fiorina. Ní ágann sin ach Donald Trump agus Jeb Bush agus tá Donald Trump sna craonnta leis na síoga. Ní féidir tá sé húsan sna críomhach í dó. Ní féidir é chur ar aon bhealach eile. Labhróil mé níos mó faoi Trump i gceann nóméid ach tá trodaíocht nua,ionsaíocht nua le feiceáil in sna hiarrthóirí nach raibh le feiceáil go dtí seo. Níl mé ag rá nach raibh siad ag troid aitriú féin cheana ach d'árdaí tón na trodaireachta a réir leis na hiarrthóirí go léir luisteach ar i chéile ba chosúil le comórtas iomrascála de chuid an WWE. Ní raibh in easnamh ach na caithíreachaí á gcaitheamh. Tá cúigear díag samlan, bhí ceatar eile ag díospóireacht tráthnóna agus tá an cúigear díag seo go léir i gcíre tríthe ceannasaíochta a thuispáint ach ag an am ceanna tá ceatar díag acu i gcíre Trump neodrú. Agus tá siad i gcíre é neodrú trí chreile, greanú, tarcaisniú a dhéanamh. Níl is agam an éireoileo. Tá Trump déanta as Teflon ar chuí nach bhaca mé politeoir mar sin riamh hena. Bhí is a caint go raibh Teflon ar Reagan agus ar Thatcher ach ó híh dánaíocht ní féidir a chreidúint chomh maith atá ná an Trump chomh maith atá Trump in an bhuile a thógáil titim go talla seaas sa rís agus bhí sin seaas éile chóra eile ar chuí nach wachas síl polite America riamh hena. Tá na hiarrthóirí go léire tiomanta iad féin a chur chun cín agus a chuispáint mar dhaoine le feirt anta, le míonach anta.
an má dhéanann tú íireachta sin sin dhéanana tú dul sa bhentar go meanmh daoine ort mar aus nó glamara agus ar nó ní har an geil se sin bhótaí. So tá siad a dul sa bhentar í go léir a déana seo níor caiir mé an gluoch seo a chur ar sus ar fe coppla second. Bhaim mé ais á déanana í dermid
So, tá mé ceap bhfuil an nuaim aráis, Ga me leis céile sin bhégann dom an gclaoch telefón sin a ghlacha. Nis chorá mé. Sé tá na hiorthóirí seo go léir ag géirí iad féin a thuispáint mar cheannarí. Agus tá siad ag déanamh sin trí luisteach Donald Trump. Ach tá siad a dul sa bheantar leis an policy sin mar is diatach siad íomhá trodach a haingtar féin. Tá an tanim sin feite Chris Christie hena féin agus chaithí mé rá níor bhreanna sé uachtar an bhfuil sa díospóideach de réir. Bhí sé ag seasamh I dtaca an teastáin sa chuig gur tharraing sé cuma tuirseach cosantach féin. Dar ire má tá sé ag ire féin a chorcain cín mar uachtarán, ní mór dó bhreanú airech ard sláintiúil. Muna bhfuil ag ach 5-3-8, ní sagam cécho mós táise, ach bhreanna sé beag cúbtha tuirseach. Mar sin tá telefís táhachtach ó thaobh íomháide. Bhí mé táthar ag ghlaca leis gur bé Trump a ghlach tíornas an rás seo go dtí seo agus ní achas rudidir be difriúil a réir. Ní is agam an bhfuil CNN ag géirí clán a choristeach sa teachbán ach trí ceisteanna a chur na hiorthóirí a chur na hiorthóirí in Oireachta chéile, trí ceisteanna clúnta a chur agus trí ligint don na hiorthóirí seo cumann thomrascála a chur ar a díospóireacht. Níor tharraing siad ar a bhártaí poblach tánach ach tarcuisne an gnáhaine. Nis tá chud mhaith den tóirim agus an ceart acu dearan tar éis sin méid a chonig mise réir gur bheith CNN an séú iarthóir den uachtarránacht. Bhí siad chó clúnta sin in éigeartí déan lathaí agus ar son na níorthóirí seo ach trí cuma clúnta a chur féin tharraing siad míchlú orthu féin. Níor bhreanna an díospóireacht sin mar díospóireacht fíor. Mar sé deir na meáin go raibh an díospóireacht seo níos cuimsithe ná an ceann a deagraí Fox siadam an bhí seo caite agus go raibh níos mó díospóireacht ar ósa éireach ginmhile an Íráin agus ceistúnas an tiúla. Ach má tharraing an lucht féachana
éon rud amach as a díospóireacht, má tá cuimhne ag an lucht féchanna éon rud as a díospóireacht sé sé an bháthail agus na ceismirtí idir na hiorthóirí go háidithe Donald Trump agus na hiorthóirí eile. Mar shampla Louis Carly Fiorina isteach Donald Trump ag tuairt le fist nach raibháin ach símsánaí. Mar bháir sin haring Donald Trump feagraí gaibhiúla féin ó dhaoine mar Scott Walker, Wisconsin, I dtaobh chomh dona agus a bhí sé mar cheannaire agus mar charachtar. Ní léirdom gur chur na gaibheogaí seo isteach Trump in éachar, dreagar sé, níor bhreanna sé bhuailte mar bith, agus go dteibhinn níor bhreanna na hionsathe seo ó dhaoine mar Scott Walker ach mar caint an iarthóra meithlathe. Agus tá Walker meithlathe, ní leige ach éon fan géad nó bhéidir trí nó ceithre fan géad ach an éirid le Chris Christie. Mar sin cé gur bhéidir leis na hiorthóirí seo iad féin, cé gur bhéidir leis na hiorthóirí bheaga seo chalan a tharraingt ní léir go ndearna sé difriocht ar bid Trump ná dóibh féin. Bhí na meáin ag túir bhéidir go bhfeiceach muid Donald Trump nua sa díospóireacht ach bhaid é an sean Donald Trump é scliúchasa, racánaí, aus agus glamara. Bhí sé lánsáasta dul sa nómaíocht leis na hiorthóirí eile, lánsáasta argóin sa dhéanamh leo, bátáil a dhéanamh leo, agus níor cúna bheith go raibh CNN ag tuispeint scáin scailtithe doin le Trump ar thaobh amháin agus cibé duine eile ar a tíomh eile a bhí ag díospóireacht leis. Mar bhí an méid sin ionsaithe ar Trump gur haring policy seo CNN níos mó ar Trump. Sé sin cathú anchuideama scáláin cibé ag breanú ar Trump, agus é breanú arás ar cibé duine bhí á ionsaí nó á bhreagart. Seohí inis an cheistrí hábhachtach. An féidir le Donald Trump dul thar na thar an gáifichas seo atá thart ar, agus é féidir chun cíne mar iarthóir dáríre seachas iarthóir gáifach is dócha. Ní léir gur féidir leis. Ní héan is gur thuispáin sé féin mar Ramadan. Rinne sé díospóireacht a bhí chuile gach iad chomha le
iarthóir bheith eile stáitse ach ní rá inniúlacht le feiceáil stáitse sin. Sin níor bheanna sé peoch níos uachtaránúil ná aine eile stáitse. Sinna méid faoin díospóireacht, racha mé go sciopfaí a raí go dtí Vladimir Putin. Bhí mé caint faoi seo dé luain sílim, dé máirt béidir, agus mar atá Rúis ag dul sa bheantar sa Tíre. Tá Rúis ag íre féin a chur chun cín, í féin a chur chun cín mar imreoid más ceadhacht an bhéarla a aistriú sa bhean chumá ceanna satá Meiriceá, Israel agus an Téantas Eorpach. Agus tá sé ag dul sa bheantar trí iarachtaí a dhéanamh fáir an iarthar a tharraingt féin trí aram a cheol go rialtas Bashar al-Assad chun troid in ISIS. Ní ddóilem go bhfuil a gairí leis an feantar seo. Tá an siarthar chomh-náideacht do Assad agus atá siad do ISIS agus dá réir sin níl siad ag iarraidh cúnamh a thabhairt aine ach na ceannarcaí eile sa Tíre. Ná ar nó an aibble seo ná bhfuil na ceannarcaí seo go hiomlán leithleach i gcíal leithleachais agus go bhfuil siad beag na chud an na ceanna le Assad agus ISIS agus ní léir go bhfuil tacaíocht don dream seo peoch níos fearr ná níos meas an tacaíocht an dá dream eile. Cibé tá an Rúis tar éis coppla bliain, féidir níos mó ná coppla bliain a chaithfeanis agus iad as coitianatha as chomhlúdar na Stát Móra. Ach is deachar neamhord a dhéana den Rúis, tá sí mór, tá sí cuachtach, tá buamaí admhacha acu, agus is léir ón méid atá arsúil sa Tíre faoi láthair go bhfuil an Rúis ábhalta láidir a chur isteach i scéal mór idirnáisiúnta mar an ggéirchéim sa Tíre. Níl is a géine cén maithas nó cén donas a dhéanas an tairm nua seo ach ní fis céhéad arm atá tacaí isteach sa Tíre hena féin go rúmda ón na tíortha iartharacha gan ard a New York Times a tharraingt An scéal dearnach a léithis mé neamh ná scéal as Texas trúbhéalacha sé seo. Is cosúil go bhfuil ógánacht ar bhainm Ahmed Mohammed, Muslimach, ar bhas Sudan dá athair, sílim, níl mé cinnte de agus a daíonn technoliacht go mór leis. Táíonn technoliacht chomór sin leis go nearna sé clog as codanní electrónacha é féin Somália agus bhí sé go bródúil as a glog seo gur thug sé isteach ar scoile le tuisbáint dá bhúntóirí agus béidir dá chós choláirí. Ach ó ba Muslimach é agus ó ba Meiriceánaí Texasacha
iad muintir na scoile, bheannaíú ar a glog seo mar bhuama, gléomhar na pólíní, agus an rud bheith bheasad arlamsa ná gur chuireadh dornaisk ar an móchail seo ceithre bliana déag d'aois agus gur tóigú méarlorg agus gur chathaoisteach brísún na nógé ar fean lé. Ní rá an bóchail seo ach ceithre bliana déag d'aois. Bhíonn go duigim na múinteoirí agus na pólíní ach ní hiigim in áiríre. Tá an siar fatís seo ag bhrise na Stáit Aontaithe. Tá ní féidir leis na Stáit Aontaithe leannacht raí faoin scamol fatís, faoin scamol siar atís seo. Agus tá sé ar nó ag chur olc gachaí chovis céir ceappas an bhuachail seo, chovis cén sais radacach a dhéimfar de amach an seo, a cibé tarangiú go leor áirte ar buchas lití, agus as an achtra seo fuair sé chuide chun an tíháin in mí dhearr fóid. Agus fairplay an Nuachtarán as an deis seo hapú a thuispáint don ógánach nach amadán é gach duine in údarás Meiriceá. Tá aimsir gríonmhar againn go fóil, tá an teocht thart fár seachtú géim nó mar sin, agus tá rud beag brothailteach ireach níl mé chlausan níl sis na nóchaidí mar a bhí sé an teachtain seo chaite, agus tá mé chaithh saoir fad a rís den chéadúid ó dill mé as éidirn mí lár mí lúnasa. Sinna méid de scéalta, agus tásúla agam go mbeidh sibh ag géisteach níos leis an nuachttas Meiriceá go lua, agus idir dáilín guim lá des ormh go léir. Go nuaidh díosib.